Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Yang keenam, adab-adab pergi ke masjid. Apabila engkau telah selesai daripada bersuci, maka sembahyanglah di rumahmu dua rakaat sunat subuh, jikalau pajar telah terbit. Apabila engkau telah selesai, sudah tuntung daripada berwudu, bersuci, maka sembahyanglah di rumahmu dua rakaat sunat subuh. Jikalau pajar telah terbit. Karena apabila pajar telah terbit, artinya masuk waktu subuh, tidak ada sembahyang lain yang disunatkan kecuali sembahyang dua rakaat sunat subuh. Apabila kita melaksanakan sunat subuh itu dua rakaat, maka otomatis sunat wudu termasuk di dalamnya. Dengan adanya kita melaksanakan dua rakaat sunat subuh itu, maka tuntutan untuk sembahyang sunat wudu itu sudah gugur. Masuk di dalam dua rakaat sunat subuh. Seperti apa yang telah dibuat, dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pergilah ke masjid untuk sembahyang subuh, artinya. Dan jangan sekali-kali engkau meninggalkan sembahyang berjamaah, apakan lagi, terutama lagi sembahyang subuh. Karena sembahyang berjamaah itu melebihi daripada sembahyang sendirian 27 derajatnya. Jikalau engkau mempermudahkan perkara seperti ini, memperinting perkara seperti ini, kada menghiraukan perkara seperti ini, dan tidak mau merebut keuntungan yang besar ini, maka apalah faidahnya engkau bersusah-susah mencari ilmu? Karena tujuan mencari ilmu itu hanyalah untuk diamalkan. Nah, jadi sembahyang dua rakaat sunat subuh itu merupakan sembahyang sunat rawatib yang paling afdal. Sembahyang sunat zuhur ada, sembahyang sunat asar ada, sunat maghrib ada, sunat subuh ada. Nah, paling ini besar nilainya adalah sembahyang dua rakaat sunat subuh. Bahkan ada sebagian ulama seperti Al-Imam Al-Hasanul Basri, beliau mengatakan sembahyang dua rakaat sunat subuh itu hukumnya adalah wajib. Bermacam-macam ulama fikih mengajarkan niat. Ada yang mengatakan usalli sunnatas subhi, usalli sunnatal fajri, usalli sunnatal ghadati, usalli sunnatal wusta, usalli sunnatal wusta rak'ataini. Dan boleh jua niatnya usalli rak'atai subhi. Aku sembahyang dua rakaat subuh. Tapi jangan dibuat fardunya. Karena mun dibuat fardu sama lawan sembahyang subuh. Usalli rak'atai subhi, aku sembahyang dua rakaat subuh. Usalli rak'atayil fajri, aku sembahyang dua rakaat fajar, boleh jua. Sembahyang dua rakaat sunat subuh itu nilainya lebih baik daripada dunia dan isinya. Apabila engkau berjalan ke masjid, maka berjalanlah dalam keadaan yang tenang dan tentram, dan jangan terburu-buru. Apalagi bukah. Walaupun masbuk, lebih baik masbuk daripada kita terburu-buru. Tapi kada masbuk umpamanya, mun aku bukah sampat kada masbuk, mun aku bejalan biasa masbuk, nah lebih baik masbuk asal bejalannya dengan tenang. Dan hendaklah engkau sambil membaca Allahumma bihaqqis sa'ilina alaika wa bihaqqir raghibina ilaika wa bihaqqi mamsyaya hadza ilaika. Fa inni lam akhruj asyara wala batara wala riya'a wala sum'ah. Bal kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatik. Fa as'aluka an tunqidhani minan nar wa an taghfira li dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Ini bacaan dibaca sambil berjalan menuju masjid. Turun dari rumah, berjalan menuju masjid, dia disuruh membaca ini. Artinya, ya Allah, aku memohon kepadamu dengan berkat hamba-hambamu yang selalu meminta kepadamu, dan dengan berkah hamba-hambamu yang selalu mengharapkan karuniamu, dan dengan berkat perjalananku ini. Batawasul ngarannya. Batawasul minta kepada Allah melalui berkat. Berkat as-sa'ilin alaika, berkat ar-raghibin ilaika, berkat berjalan kepada kebaikan. Sesungguhnya aku tidak pergi ke masjid karena bungkak atau sombong. Dan bukan karena riya atau sum'ah. Tetapi aku pergi ke masjid adalah semata-mata hendak menjauhi kemurkaanmu dan hendak menuntut keridaanmu. Dan maka aku memohon kepadamu supaya engkau lepaskan aku daripada siksa api neraka, dan engkau ampunkan segala dosa-dosaku. Sesungguhnya tidak ada yang mengampuni segala dosa kecuali hanya Engkau. Yang ketujuh, adab-adab masuk ke dalam masjid. Masjid adalah kita ketahui baitun min buyutillah. Masjid salah satu di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang masuk masjid berarti orang yang masuk ke rumah Allah Ta'ala. Orang nang bailang lawan Allah Ta'ala. Bila kita bailang lawan Allah Ta'ala dengan beradab, dengan beraturan, maka Allah pasti akan memuliakan orang yang mailanginya itu. Tapi bila mana kita masuk ke rumah Allah, kita kada beadab, kita kada menghormatinya, maka itu akan mendatangkan kemurkaan, kemarahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila engkau hendak masuk ke dalam masjid, maka dahulukanlah kakimu yang kanan. Seperti demikian pula masuk ke tempat-tempat ilmu, tempat-tempat kebaikan, dahulukanlah kakimu yang kanan dan baca ulihmu. Bacaan ini sudah berada di dalam masjid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghfir li dzunubi waftah li abwaba rahmatik. Bacaan masuk ke dalam masjid. Artinya, ya Allah, berikanlah rahmat-Mu dan salam sejahtera kepada penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga serta sahabat beliau. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosaku dan bukakanlah bagiku pintu rahmat-Mu. Ini bacaan masuk ke dalam masjid. Apabila engkau melihat di dalam masjid orang yang menjual sesuatu, di masjid ada orang berjualan, lain di halaman masjid, ini di dalam masjidnya ada orang berjual minyak harum kah umpamanya, maka kata ulihmu, mudah-mudahan Allah tidak memberi keuntungan kepada perniagaan. Orang nang bejual beli di masjid, kita disuruh mendoakan mudahan jual belinya itu rugi, mudahan jual belinya kada untung. Dan apabila engkau melihat orang yang mencari sesuatu harta yang hilang, maka kata ulihmu, mudah-mudahan Allah tidak mengembalikan kepadamu hartamu yang hilang itu. Misal di masjid ada pengumuman, siapa ada melihat apa, siapa ada melihat cincin, ada melihat dumpit, ada melihat gelang jam, supaya lapor kepada panitia. Kita doakan mudahan kada dapat lagi. Disuruh mendoakan mudahan barang hilang tu kada dapat lagi. Kenapa? Karena diumumkan di masjid. Masjid bukan tempat mengumumkan hal-hal seperti itu. Masjid adalah dibangun untuk sembahyang dan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah contoh orang-orang yang tidak menghormati masjid. Bejual beli di masjid berarti kada menghormati masjid. Allah marah. Bahkan Allah menyuruh kepada hamba-hambanya mendoakan agar jangan untung perdagangannya. Orang nang mengumumkan kehilangan di masjid, orang yang melanggar kehormatan masjid. Allah marah, disuruh hamba-hambanya mendoakan agar barang hilang tu kada dapat lagi. Itulah hukuman kepada mereka-mereka yang melanggar atau merusak kehormatan masjid. Apabila engkau masuk ke dalam masjid, maka jangan engkau duduk sehingga engkau sembahyang dahulu dua rakaat sunat tahiyatul masjid. Bila kita duduk sebelum sembahyang tahiyatul masjid, nah, kita kadada, sudah gugur sembahyang tahiyatul masjid. Duduk ke masjid, misalnya datang ke masjid, duduk. Nah, duduk. Nah, itu kada kawa lagi sembahyang tahiyatul masjid. Kenapa? Karena sudah duduk. Misalnya kita hari Jumat sampai ke masjid, orang azan, Bilal bang, kita datang ke masjid, handak sembahyang tahiyatul masjid, kada baik karena orang azan. Orang azan itu kita disuruh untuk menjawab azan. Nah, berdiri kita, jangan duduk. Nah, bila kita berdiri, kaina tuntung orang azan, kita sembahyang qabliyah Jumat, otomatis dapat jua pahala tahiyatul masjid. Kalau urang bang kita duduk, duduk urang bang, tuntung urang bang kita sembahyang sunat qabliyah Jumat, kada dapat lagi pahala tahiyatul masjid karena sudah duduk. Nah, makanya urang berdiri biasanya kalau tuh menghadap tuntung urang bang dahulu, berdiri. Supaya apa? Supaya dapat pahala tahiyatul masjid waktu menggawi, waktu melaksanakan qabliyah Jumat. Jadi kalau kita berdiri menjawab orang azan, kita berdiri tuntung orang azan, sembahyang kita qabliyah Jumat, termasuk dapat pahala tahiyatul masjid karena kita berdiri aja tadi. Dan jikalau engkau bukan dalam keadaan suci daripada hadas kecil, kada kawa sembahyang tahiyatul masjid. Atau engkau tidak bermaksud mengerjakan sembahyang tahiyatul masjid itu oleh karena ada majelis ilmu yang sedang berjalan. Kita datang ke masjid, orang pengajian. Lalu kita kada sembahyang tahiyatul masjid, langsung duduk ke pengajian situ. Maka cukuplah engkau membaca Al-Baqiyatus Shalihat, yaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tiga kali. Nah, ini menutupi tahiyatul masjid tadi. Dan mengikut pendapat sebagian ulama, empat kali membacanya itu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan ada pula yang berpendapat hendaklah dibaca tiga kali bagi orang yang tidak ada air sembahyang. Kalau kita masuk masjid, kita kada berwudu, kita disuruh membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tiga kali. Pendapat sebahagian ulama. Dan sekali saja bagi orang yang ada air sembahyang. Kalau kita berwudu, masuk masjid, langsung umpat kita ke pengajian mendengarakan, kada sempat sembahyang tahiyatul masjid lagi, cukup sekali membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan sekali saja bagi orang yang ada air sembahyang. Nah, jadi itulah sebahagian tadi daripada adab-adab, aturan-aturan bagi orang yang berada di dalam masjid rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Abu Laits As-Samarqandi di dalam kitabnya Tanbihul Ghafilin, beliau menyimpulkan bahwa ada 15 perkara yang mesti kita jaga bila mana kita berada di dalam masjid. Ada lagi sebahagian ulama mengatakan 16 perkara. Nang bila mana kita laksanakan 16 hal ini di dalam masjid, berarti kita menghormati masjid ngarannya. Bila kita menghormati masjid, kita dihormati oleh yang ampunnya masjid. Kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, ujar sidin, أن يسلم عند الدخول إذا كان القوم جلوسا، وإن لم يكن فيه أحد أو كانوا في الصلاة يقول: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Kita masuk ke dalam masjid, tadi bacaan tadi sudah, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله tadi, وعلى آل محمد tadi. Tuntung itu kita memberi salam. Assalamualaikum. Amun ada orangnya di masjid itu. Amun orangnya di masjid itu kadadaan atau ada cuma rahatan sembahyang orang di masjid, cukup kita mengata, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Nah, nang kedua, أن أن يصلي ركعتين قبل أن يجلس. Sembahyang dua rakaat sebelum duduk. Tahiyatul masjid tadi. Yang ketiga, أن لا يشتري فيه ولا يبيع, bahwa dia tidak melakukan jual beli. Tidak melakukan jual beli. Tawar-manawar barang, betakun harga barang. Misal kawan pina baik utas, berapa ikam menukar utas ini, kada boleh di masjid betakun nang kaya itu. Yang keempat, أن لا يسل فيه السيف, bahwa dia tidak menghunuskan pedang. Mun ke masjid handak membawa pedang jua, tutupi. Jangan dibuka pedangnya nitu. Yang kelima, أن لا ينشد فيه ضالة, bahwa tidak diumumkan di masjid itu barang tercicir. Ya, tadi bila diumumakan, kita disuruh mendoakan mudahan kada dapat lagi barangnya. Yang keenam, ألا يرفع فيه الصوت في غير ذكر الله تعالى, bahwa tidak dinyaringkan suara di masjid itu selain zikrullah. Makanya pendapat ulama yang mu'tamad bahwa di masjid itu diharamkan memukul terbang. Diharamkan di masjid itu memukul terbang karena itu melanggar kehormatan masjid. Bersuara nyaring nang selain zikrullah aja kada dibenarkan. Yang ketujuh, أن لا يتكلم فيه بشيء من أحاديث الدنيا, bahwa dia tidak berbicara di masjid itu sesuatu daripada pembicaraan-pembicaraan dunia. Kada bicara politik, kada bicara ekonomi, kada bicara macam-macam, bicara dunia. Di masjid tidak ada, tidak dibenarkan bicara-bicara seperti itu. Bahkan ada disebutkan salah seorang salihin duduk di masjid, duduk di masjid, datang pembantu di rumah, gulam, budak, ada yang ditakunakan. Nang takunakan napa? Kunci. Wahai tuan, di mana pian maandak kunci? Ujar si gulam nih. Nah, sidin tadi keluar dulu, keluar pada masjid, hanya menjawab, kunci andaknya di situ nah. Nah, kada hakun bicara itu di dalam masjid karena itu urusan dunia. Keluar dulu pada masjid, hanya dipadahakan, wahai gulam, kunci andaknya di atas anu. Menghindari berbicara dunia di dalam masjid. Yang kedelapan, ألا يتخطى رقاب الناس, bahwa dia tidak melangkahi leher-leher manusia. Anu, bahu-bahu manusia dintu. رقاب الناس, bahu-bahu manusia. Misalnya kita masuk masjid, masuk ke masjid, di masjid ini sudah kada kelihatan lagi ada kusung, hibak beisian, beisi masjid penuh. Nah, kita masuk masjid nah melangkahi, melangkahi orang, mencari tempat nang kusung. Nah, itu kada dibenarkan, diharamkan. Nah, kecuali ada kita melihat di muka tuh ada tempat kosong. Di tangah hibak, di belakang hibak, di muka ada kosong. Nah, kita kada apa-apa melangkahi orang. Kenapa? Karena mereka taksir, kada maisi di muka bedahulu. Yang kesembilan, أن لا ينازع في المكان, bahwa dia kada bertengkar, kada berebut dalam urusan tempat. Ada orang duduk biasa hingga di tihang situ. Sudah kebiasaan di masjid hingga sidin di tihang situ. Bersandar di tihang itu. Begitu datang ke masjid, ada orang dah menampati bedahulu. Nah, jangan disuruh-suruh bejauh orang itu. Karena tihang tu kada ampun kita kada masjid itu. Siapa nang terdahulu itu nang berhak. Di masjid misal bebacaan, di sini khusus muazin jar. Duduk di situ tuh. Duduki ha kita kada apa-apa kada nitu. Kenapa? Itu bukan ampun muazin duduk di situ. Siapa aja boleh. Nah, jadi di masjid tuh kada ada tempat nang tertentu untuk si A, si B, kada ada. Umum, siapa nang terdahulu berhak di tempat itu. Yang ke-10, ألا يضيق على أحد في الصف, bahwa dia tidak boleh mempersempit orang di saf. Misalnya sajadah saling kenalan muat tangah dua ikung orangnya. Misalnya pasahapan ke masjid muat tangah dua. Awak halus pasahapan sing kenalan. Jadi orang handak datang ni ngalih, sajadah ni ada sudah baandak di situ orangnya. Nah, itu mempersempit saf ngarannya, kada boleh nitu. ألا يضيق على أحد في الصف. Misal sangu tas ganal, sambahyang andak tas di higa, mempersempit saf jua ngarannya. Yang ke-11, أن لا يمر بين يدي المصلي, bahwa dia tidak liwat di hadapan orang yang sedang sembahyang. Melibas di hadapan orang tu kada boleh. Kecuali inya taksir sembahyang di intang lawang. Sembahyang di intang lawang. Kada kawa terlalui orang, nah tu kada kawa, salah inya sembahyang di situ. Atau inya sembahyang di saf nang di tangah, saf di muka masih banyak haja nang puang. Terlalui orang ai, kada apa-apa jua kita melalui nitu, karena inya nang salah. Yang ke-12, أن لا يبصق فيه, bahwa dia tidak meludah di masjid. Yang ke-13, أن لا يفرقع أصابعه فيه, bahwa tidak menggaripukakan jariji di masjid. أن لا يفرقع أصابعه فيه, bahwa dia tidak menggaripukakan jari-jari di masjid. Duduk di masjid misal sambil menggaripukakan jariji misalnya, nah, di masjid nih, itu kada boleh jua. Ada gawian tangan digaripukakan di masjid, jangan. Yang ke-14, أن ينزهه عن النجاسة والمجانين والصبيان, bahwa dia bersihkan masjid daripada najis. Di masjid tu ada kita melihat najis, kita diwajibkan membuangi, walaupun kita kada kaum. Misal di masjid ada najis, ada najis di masjid, kita melihat, nah kita nang membuangi. Jangan beranggapan ada aja kaumnya di sini, kada kawa. Siapa melihat najis, inya nang membuangi. Membersihkan masjid daripada najis, daripada orang gila. Orang gila di masjid suruh keluar aja. Dan daripada kekanakan-kekanakan صبيان. Yang ke-15, أن يكثر فيه ذكر الله تعالى, bahwa dia memperbanyak di masjid itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa zada ba'duhum, menambah sebagian ulama lagi, wa ayyanwiyal i'tikaf, bahwa dia di masjid itu berniat i'tikaf. Nawaitul i'tikaf lillahi ta'ala. Nah, bila kita berniat i'tikaf di masjid, walaupun kita kada bebacaan, kita dapat pahala. Walaupun kita guring, guringnya dapat pahala. Kenapa? Karena niatnya niat i'tikaf tadi. Nah, itulah 16 perkara tentang kehormatan masjid tadi. Dan apabila engkau belum lagi sembahyang sunat qabliyah subuh, maka buatlah dan memadaklah sembahyang sunat subuh itu untuk menjadi sembahyang tahiyatul masjid. Kita masuk ke masjid, beluman lagi kita sembahyang sunat subuh. Padahal orang sudah sembahyang sunat subuh. Nah, masuk masjid, sembahyang sunat subuh. Otomatis tahiyatul masjid masuk di situ. Misal kita baudu, tuntung baudu, kita dituntut sunat wudu dua rakaat. Kita masuk ke masjid, dituntut pulang tahiyatul masjid dua rakaat. Namun berhubung waktunya sudah terbit pajar, kita dituntut sembahyang sunat subuh dua rakaat. Nah, sedangkan terbit pajar itu tidak ada sembahyang selain sunat subuh. Kalau orang sudah azan subuh, tidak ada sembahyang selain sunat subuh dan subuh. Tidak ada sembahyang lain di situ. Maka kita ada tuntutan sembahyang sunat wudu, ada sembahyang tahiyatul masjid. Nah, jadi kita masuk masjid, kalau belum sembahyang tahiyatul masjid, langsung aja sembahyang sunat subuh dua rakaat. Nah, otomatis tahiyatul masjid dapat pahala sudah, sunat wudu pun dapat pahala jua. Termasuk sudah di dalam sunat subuh tadi. Dan apabila engkau selesai daripada yang demikian itu, maka hendaklah engkau berniat i'tikaf. Tuntung sembahyang sunat subuh, niat i'tikaf di dalam masjid. Dan bacalah doa yang selalu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas sembahyang sunat subuh. Ini doa nang paling bagus, mencakup segala-galanya. Dibaca sesudah sembahyang sunat subuh. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وترد بها الفتن وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتقضي لي بها حاجاتي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم إني أسألك إيمانا خالصا يباشر قلبي وأسألك يقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبته علي والرضا بما قسمته لي. اللهم إني أسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر وأسألك رحمة أنال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الصبر عند القضاء والفوز عند الرضا والفوز عند اللقاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إني أنزل بك حاجاتي وإن ضعف رأيي وقصر عملي وافتقرت إلى رحمتك، فأسألك يا قاضي الأمور ويا شافي الصدور كما تجير بين البحور أن تجيرني من عذاب السعير ومن فتنة القبور ومن دعوة الثبور. اللهم وما ضعف عنه رأيي وقصر عنه عملي ولم تبلغه نيتي وأمنيتي من خير وعدته أحدا من عبادك أو خير أنت معطيه أحدا من خلقك، فإني أرغب إليك فيه وأسألكه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، حربا لأعدائك وسلما لأوليائك، نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان وإنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد. أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين لك بالعهود إنك رحيم ودود وأنت تفعل ما تريد. سبحان من اتصف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي القدرة والكرم، سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. اللهم اجعل لي نورا في قلبي ونورا في قبري ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في عظامي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي. اللهم زدني نورا وأعطني نورا أعظم نور واجعل لي نورا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ini doa nang dibaca imbah sembahyang sunat subuh. Nah, imbah itu hanya sambung nang apa kah lagi nang kada handak kamat. Ya Hayyu ya Qayyum kah, nang apa, nang istighfar nitu kah, Al-Malikul Haqqul Mubin nitu kah. Cuma nang penting imbah sembahyang dua rakaat sunat subuh, doa ini dibaca. Jangan langsung membaca nang lain-lain imbah sembahyang, ini dibaca dulu doanya. Tuntung doa ya nang lain. Artinya, ya Allah, sesungguhnya aku memohon akan Dikau akan rahmat yang turun dari sisi-Mu, yang dengannya rahmat itu Engkau memberi hidayah di dalam hatiku, dan dengannya rahmat itu Engkau himpunkan yang bercerai-cerai daripada segala urusanku, dan dengannya rahmat itu Engkau kumpulkan yang bercabang-cabang daripada segala pemikiranku, dan dengannya rahmat itu Engkau pulangkan segala yang menjinakkan hatiku, dan dengan rahmatnya itu pula Engkau perbaikan akan agamaku. Dan dengannya rahmat itu Engkau peliharakan segala sesuatu yang gaib daripada pandanganku. Bisi anak jauh, bisi harta jauh, nah, minta peliharakan. Dan dengannya rahmat itu Engkau terima syahadahku, persaksianku, dan dengannya rahmat itu Engkau bersihkan segala amalanku, dan dengannya rahmat itu Engkau putihkan akan mukaku, dan dengannya rahmat itu Engkau ilhamkan kepadaku akan pertunjukku, dan dengannya rahmat tadi Engkau tunaikan segala hajatku, dan dengannya rahmat itu pula Engkau peliharakan aku daripada segala kejahatan. Allahumma inni as'aluka rahmatan. Tadi kan permulaannya, ya Allah, aku minta kepada Engkau rahmah. Rahmah nang kaya apa? Rahmat nang bisa ini, bisa macam-macam tadi kan. Ya Allah, aku meminta kepada-Mu akan iman yang murni, yang memenuhi lembaran hatiku, dan aku meminta kepada-Mu akan yakin yang sebenar, sehingga aku menyadari bahwa tidak ada sesuatu yang berlaku terhadap diriku kecuali apa-apa yang telah Engkau putuskan ke atasku. Kita minta kepada Allah yakin. Yakin ini tingkatannya macam-macam. Kita minta kepada Allah satu keyakinan yang mana dengan keyakinan itu kita bisa membulatkan hati bahwa sesuatu yang berlaku atas diriku itu sesuatu yang telah Engkau takdirkan atasnya. Dan aku meminta supaya aku ridha dengan segala pemberian yang Engkau bahagiakan, yang Engkau bahagikan kepadaku. Ya Allah, sesungguhnya aku meminta kepada-Mu akan iman yang benar dan yakin yang tidak ada kufur lagi selepasnya. Dan aku meminta akan rahmat-Mu, yang dengan rahmat itu aku akan mendapat kemuliaan di dunia ini dan akhirat kelak. Ya Allah, sesungguhnya Engkau memohon kepada-Mu akan kesabaran untuk menerima keputusan-Mu dan keuntungan ketika aku berjumpa dengan-Mu. Dan aku memohon supaya diberikan kepadaku kedudukan para syuhada dan kehidupan orang-orang yang bahagia. Dan aku memohon kemenangan terhadap segala musuh dan memohon supaya aku dikumpulkan bersama-sama dengan para anbiya pada hari kiamat nanti. Ya Allah, hanya kepada-Mu kupersembahkan segala hajatku, walaupun lemah pemikiranku dan kurang amalanku. Aku sangat berharap kepada limpahan rahmat-Mu, maka aku memintakan kepada-Mu, wahai Tuhan, yang memutuskan segala perkara dan yang menyembuhkan segala penyakit yang ada di dalam dada. Ya Allah, seperti mana Engkau pisahkan di antara segala lautan, maka Engkau pisahkan aku daripada siksaan api neraka sa'ir, dan daripada siksaan kubur, dan daripada laungan penyesalan. Ya Allah, apa jua kebaikan yang lemah pikiranku daripada mencapainya, dan kurang daripadanya amalanku, dan tidak sampai kepadanya niatku dan cita-citaku daripada segala kebaikan yang pernah Engkau janjikan untuk memberikannya kepada siapa saja daripada hamba-hamba-Mu, atau daripada segala kebaikan yang telah Engkau karuniakan kepada siapa saja daripada hamba-hamba-Mu. Maka sebenarnya, ya Allah, aku sangat berharap supaya Engkau mengurniakan kebaikan yang seperti itu kepadaku, dan aku sangat memohonnya bagi diriku, wahai Tuhan sekalian alam. Kita kepada Allah minta kebaikan. Nang kebaikan itu kada sampai akal kita memikirkan. Cita-cita kita kada sampai ke situ. Nah, kita minta kepada kebaikan itu terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, jadikanlah kami ini daripada golongan hamba-hamba-Mu yang mendapat petunjuk dan memberi petunjuk kepada orang lain. Bukan daripada golongan yang sesat dan bukan pula daripada mereka yang menyesatkan orang lain. Jadikanlah kami memusuhi akan orang yang memusuhi Engkau dan berdamai dengan seluruh penolong-Mu. Jadikanlah kami mencintai manusia dengan kecintaan-Mu dan memusuhi dengan permusuhan-Mu siapa saja yang ingkar kepada-Mu daripada makhluk-Mu. Minta supaya bisa cinta kepada orang yang mencintai Allah dan benci kepada orang yang dibenci Allah. Ya Allah, inilah doa kami dan kepada-Mu diharapkan untuk diterima. Dan hanya sekedar ini saja usaha kami dan kepada-Mu kami berserah diri. Dan sesungguhnya kami datang daripada-Mu dan kepada-Mu kami akan dikembalikan. Dan tidak ada daya dan upaya kecuali hanya dengan pertolongan Allah yang Maha Tinggi lagi Maha Agung. Ya Allah, Tuhan yang memiliki tali agama, maksudnya yang kukuh, dan perintah yang bijak. Aku memohon keamanan di hari pembalasan dan memohon surga di hari yang kekal bersama-sama dengan hamba-hamba-Mu yang muqarrabin, yang akan melihat kepada wajah-Mu, di mana mereka senantiasa rukuk dan sujud kepada-Mu dan menunaikan segala janji mereka kepada-Mu. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang Maha Mengasihani dan Maha Pemurah, dan Engkau dapat berbuat apa-apa yang Engkau kehendaki. Maha suci Tuhan yang bersifat dengan kemuliaan dan berkata dengannya. Maha suci Tuhan yang memakai segala keagungan dan bermurah dengannya. Maha suci Tuhan yang tidak layak dipersembahkan tasbih kecuali hanya bagi-Nya. Maha suci Tuhan yang memiliki kelebihan dan kenikmatan. Maha suci Tuhan yang memiliki kekuasaan dan kemurahan. Maha suci Tuhan yang menghinggakan segala sesuatu dengan ilmu-Nya. Ya Allah, jadikanlah bagiku cahaya nur di dalam hatiku, dan cahaya nur di kuburku, dan nur pada pendengaranku, dan nur pada penglihatanku, dan nur pada rambutku, dan nur pada kulitku, dan nur pada dagingku, dan nur pada darahku, dan nur cahaya pada tulangku, dan nur cahaya di hadapanku, dan nur cahaya di belakangku, dan nur di kananku, dan nur di kiriku, dan nur di atasku, dan nur di bawahku. Ya Allah, tambahkanlah aku nur dan berikanlah kepada aku sebesar-besar nur, dan jadikanlah bagiku nur dengan kemurahan-Mu, ya Allah yang Maha Pemurah daripada segala yang pemurah. Cukup sudah doa ini. Nah, jadi ini doa khusus dibaca imbah sembahyang sunat subuh, walaupun sembahyang sunat subuhnya qadaan. Misal kita ke masjid berjamaah, orang sudah sembahyang subuh, jangan handak sunat subuh kita gawi, umpat berjamaah subuh. Tuntung berjamaah subuh, hanyar sembahyang sunat subuh, baca doa ini. Andai kata kita seharian kada berdoa selain ini, cukup. Cukup dengan doa ini. Dan doa ini dibaca, diamalkan jua oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila engkau selesai membaca doa ini, maka janganlah engkau sibuk kecuali hanya dengan menunaikan sembahyang yang fardu, atau berzikir, atau bertasbih, atau membaca Al-Quran. Imbah sembahyang, imbah tuntung doa, hanyar kamat. Atau ya Hayyu ya Qayyum kah, zikir tasbih kah, istighfar kah. Dan apabila engkau mendengar panggilan azan di ketika itu, maka berhentilah dan berikanlah penumpuan untuk menjawab azan. Jadi sembahyang sunat subuh itu kada tergantung dengan azan. Orang bang kah balum kah di masjid, datang kita ke masjid. Tapi sudah masuk waktu subuh, sembahyang sunat subuh. Kada usah mahadang orang bang. Jadi sembahyang sunat subuh itu masuk waktunya begitu masuk waktu subuh. Bukan sesudah orang bang, kada. Seorang terlambat kaumnya datang. Subuh sudah masuk, nah sembahyang sunat subuh. Parahatan kita bebacaan tadi, bang inya, kita berhenti dulu bebacaan menjawab azan subuh itu. Tuntung hanyar tarusakan bacaan-bacaan doa-doa tadi. Dan apabila engkau mendengar panggilan azan di ketika itu, maka berhentilah dan berikanlah penumpuan untuk menjawab azan. Nah, hingga situ apabila muadzin mengatakan Allahu Akbar. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lam bihi minna, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.